D'un paquet immonde émerge une minette d'une blancheur virginale nommée Victoria, manifestement abasourdie par sa chute brutale dans la pure misère. Elle est aussitôt cernée par une congrégation de félins dérangeants qui possèdent l'outrecuidance de se baptiser eux-mêmes les chats Jellicle. Ce ramassis pitoyable est constitué d'une baudruche pompeuse nommée Minkostrap, d'un prestidigitateur frénétique appelé Monsieur Mistophélis et d'un fêlé des claquettes répondant au nom de Skimbleshanks. Il se lance alors dans un pamphlet chanté intitulé « Chanson Jellicle pour les chats Jellicle », un calvaire innommable de 5 minutes où il braille leur magnificence sans la moindre légitimité. Il ne s'agit que d'un torrent d'inepties tautologiques sur ce que c'est d'être Jellicle, un vocable qui ne veut strictement rien dire. Lorsque leur cantique égocentrique s'achève enfin, ils condescendent à s'enquérir de son nom. Elle leur révèle se nommer Victoria, et ces sabrutis prétentieux la tournent aussitôt en dérision pour ce motif. Ils insistent alors pour connaître son véritable nom, car Victoria est visiblement trop commun pour leur insupportable petite clique. Minkostrap, le pédant en chef de la bande, entonne alors en autre hymne, le nom des chats. Ce morceau grandiloquent expose que tous les félins qui se respectent arborent 3 appellations distinctes, une conception d'une stupidité abyssale. Après cette révélation superflue, il convient Victoria à leur sauterie Jellicle prévue pour le soir même. Évidemment, elle n'a pas la moindre idée de ce qu'il baragoune, puisque la situation entière défie toute logique depuis le départ. En conséquence, Minkostrap se voit contraint de tout réexpliquer dans une énième chanson, l'invitation au bal Jellicle. Il énonce le postulat de base de leur société tout entière. Ce n'est qu'un télécrochet glorifié de grande envergure. Une chatte matriarche nommée Old Deuteronomy apparaît chaque année pour expédier un félin vers une destination baptisée la Heaviside Layer. Ce périple vers la Heaviside Layer est supposé offrir au lauréat une existence nouvelle, ce qui fleure bon la promesse de rédemption sectaire. Cette récompense suprême est titrée le choix de Jellicle, une expression ronflante pour désigner le fait d'être le chouchou du gourou. Victoria, tentant vaillamment de s'orienter dans cette mascarade, pose la seule question pertinente. Comment la compétition se déroule-t-elle concrètement? Minkostrap la renseigne que tout ce qu'ils ont à faire est de chanter leur propre biographie pour attester de leur valeur. Il la pousse ensuite à l'intérieur d'une maison pour introduire la première candidate, Jenny Anidots. Cette chatte tigrée flemmarde ne fout absolument rien de ses journées à part pioncer. Pourtant, sa chanson de Old Gumby Cat soutient qu'elle se transforme la nuit en tyran domestique pour les souris et les cafards. Elle les contraint à des tâches ingrates et à former un cœur, ce qui est d'une bizarrerie pathologique. Son unique mobile pour désirer une nouvelle vie est son ennui, ce qui constitue une bien maigre justification. Avant que quiconque ait le temps d'assimiler ça, le prétendant suivant, Rum Tum Tugger, déboule avec l'élégance dans déraillement. C'est un bellâtre narcissique qui se croit sans déconner être un don du ciel pour la jante féline. Tous les autres chats se pâment instantanément pour lui, hurlant « Rum Tum Tugger » pour faire monter la sauce de son numéro de rebelle. Son acte de sédition suprême consiste à entraîner la troupe entière dans un bar à lait. Ils s'y introduisent par effraction et s'enfilent du lait comme une horde de voyous. Ceci, de toute évidence, représente le summum absolu de la branchitude dans le cosmos Jellicle. Une fois sa complainte autocentrée achevée et le lait sifflé, une chatte à l'allure authentiquement misérable nommée Grisabella fait son apparition. Cette pauvre conne est dégueulasse, anéantie et donne l'impression d'avoir été passée à tabac pendant une décennie. Grisabella tente une approche, mais les autres Jellicles la snobent in lico, tels une clique de sales cons du lycée. Ils se mettent à psalmodier Grisabella le chat glamour, une rengaine cruelle entièrement conçue pour l'humilier publiquement sur son passé. Ils balancent qu'elle fut jadis quelqu'un mais a plaqué la clique pour aller fricoter avec cet enculé de Macavity. Désormais, elle figure sur leur liste noire définitive et ses matous bigots ne lui permettent pas de l'oublier une seule seconde. Pendant que ce jugement lamentable se produit, le véritable antagoniste, Macavity, exploite la diversion pour ses propres manigances de salopard. Il éloigne discrètement Jenny Anidots du groupe avec une promesse en bois. Puis, dans un nuage de fumée grand guignolesque, il téléporte cette putain de chatte Gumby vers le néant. Une compétitrice a disparu, et pas un seul de ces félins complètement à la ramasse ne semble s'en apercevoir. Le concurrent suivant à se pavaner est Bustopher Jones, un chat obèse affublé d'un haut de forme. Toute son identité repose sur le fait d'être corpulent et de se goinfrer dans les poubelles, ce qui est tout bonnement exquis. Il interprète son morceau « Bustopher Jones, le chat mondain », qui est en substance une ode à sa passion pour la fouille des ordures. Ceci, selon une logique tortueuse, est jugé comme une qualification valable pour un concours de renaissance mystique. Sans surprise, Macavity surgite et appâte le chat glouton avec la promesse de victoires supplémentaires. Bustopher, dont le cerveau loge clairement dans son estomac, plonge tête la première dans le piège grossier et bascule dans une goulotte géante.
Il s'écrase sur une barge rouillée sur la Tamise, parce que c'est intrigue sombre dans le grand n'importe quoi. Il se retrouve saucissonné aux côtés de Jenny Anidot, la première victime de Macavity injustement enlevée. Leur geôlier est un chat à l'aspect pouilleux nommé Capitaine Growl Tiger, injectant une thématique de pirate totalement débile dans cette affaire. De retour sur la terre ferme, les Jellicles survivants se carapatent comme des cafards à la seconde où ils aperçoivent Macavity. Dans le chaos ambiant, la pauvre Victoria est une nouvelle fois isolée du troupeau principal. Elle tombe alors sur un tandem de chats cambrioleurs, Mungo Jerry et Rumple Teaser. Ces deux énergumènes dégainent immédiatement leur hymne personnel, Mungo Jerry et Rumple Teaser. La chanson est fondamentalement un aveu circonstancié de tous les larcins qu'ils commettent en s'introduisant chez une famille nantie. Victoria, d'une évidente candeur, décide stupidement de participer à leur petite virée de pillage et de saccage. Ils font les guignols, mettant tous sens dessus-dessous jusqu'à ce qu'ils renversent fatalement un vase et provoquent la colère d'un chien. Les deux professionnels Quar abandonnent immédiatement Victoria, la laissant se débrouiller seule face aux clébards furieux. À la dernière seconde, Monsieur Mistopheles, dont l'attirance pour Victoria est flagrante, apparaît par magie. Il intervient pour la secourir, affirmant l'avoir cherchée partout avec un air plein d'espoir vissé au visage. Il emploie une pensée de sa magie pour l'aider à s'enfuir, se rendant enfin utile pour quelque chose. Le duo réussit à rallier le gros des troupes Jellicle juste au moment où les procédures s'apprêtent à devenir encore plus sentienceuse. Monkostrap se met à chanter Ode Deuteronomy, une autre leçon d'histoire déguisée en spectacle. La chanson est un panégyrique à leur matriarche, qui aurait vécu une multitude d'existences et serait en gros une déesse chat. Au moment opportun, Old Deuteronomy en personne se matérialise dans la brume, incarnée par Judi Dench vêtue d'un énorme manteau de fourrure. Elle se joint au quart, conférant sa solennité royale à l'événement en cours. Son arrivée signifie qu'il est enfin temps pour le plat de résistance, le Bard Jellicle lui-même. Tous les félins paradent dans un théâtre en ruine pour entamer les soi-disant festivités. S'ensuit une chorégraphie interminable, alambiquée et absolument déconcertante, dépourvue de tout objectif clair. Pendant ce spectacle superflu, la pauvre Grisabella observe depuis une issue de secours l'air complètement dévasté. Victoria, étant la seule chatte pourvue d'empathie, l'aperçoit et sort pour lui offrir un peu de réconfort. Elle chante une chanson totalement inédite intitulée Beautiful Ghost qui soutient que les souvenirs ne sont pas entièrement dénués de valeur. C'est une jolie pensée, mais ça ne résout en rien le problème fondamental de Grisabella, à savoir être une paria sans le sou. Old Deuteronomy observe de loin cette minuscule étincelle de compassion. Elle informe Victoria que son empathie signifie qu'elle est en voie de devenir une véritable Jellicle, quoi que cette merde puisse vouloir dire. Le spectacle doit continuer. On introduit donc le prochain candidat, Gus le chat de théâtre. Ce félin gériatrique, incarné par Ian McKellen, est si chenu qu'il peine à tenir sur ses pattes. Il fredonne sa chanson « Gus le chat de théâtre », narrant ses prétendus jours de gloire en tant qu'acteur de renom. C'est une longue divagation sur la manière dont il a accédé à la célébrité en titubant dans sa jeunesse. Monsieur Mistopheles, qui est de toute évidence un mordu de théâtre, s'émerveille et ajoute une touche magique à la prestation. Après sa chanson, un soi-disant admirateur aborde Gus pour lui réclamer un autographe. Évidemment, c'est ce fourbe de Macavity arborant un autre de ses déguisements miteux. Il embarque le vieux chat sans le moindre putain de problème, kidnappant ainsi un autre participant. L'événement se poursuit avec Skimbleshanks, le soi-disant chat du chemin de fer. Il exécute son numéro, Skimbleshanks, le chat du chemin de fer, en claquant des claquettes sur une voie ferrée qu'il aurait matérialisée lui-même. L'intégralité de sa chanson est une proclamation qu'il est le maître occulte qui fait fonctionner tout le réseau ferroviaire à l'heure. C'est l'affirmation la plus égomaniaque et la plus délirante qu'un seul chat puisse jamais formuler. Et comme tous les félins avant lui, il est téléporté vers l'oubli par Macavity à la seconde où sa chanson s'achève. La compétition étant pratiquement décimée, le plan de Macavity entre dans sa phase suivante. Une chatte aguicheuse nommée Bombalurina se ferait soudain un chemin sur un croissant de lune suspendu au-dessus de la scène. Elle procède alors au déversement d'une quantité monumentale d'herbe à chat sur les Jellicles restants. La tribu entière se retrouve complètement stone, végétant dans un état de torpeur hébété et inutile. Bombalurina entonne alors Macavity, un hymne de méchant détaillant à quel point son patron est un tel génie du crime qu'il a même dérouté Scotland Yard. Elle égrène sa longue liste de méfaits pendant que Mungo Jerry et Rumple Teaser, ces putains de petits collabos, aident à maintenir les autres chats complètement défoncés. Avec tout le monde soit high comme un cerf-volant, soit kidnappé, Macavity fait enfin son entrée triomphale. Il peut rage jusqu'à Old Deuteronomy et essaie avec arrogance qu'il représente la seule foutue alternative. Il exige qu'elle le désigne pour le choix Jellicle, puisqu'elle a méthodiquement liquidé toute sa putain de concurrence. Old Deuteronomy, prouvant pour une fois qu'elle a de vraies putains de couilles, lui oppose un non ferme et définitif.
Dans un accès de fureur, Macavity la téléporte hors de l'existence, enlevant la juge de tout ce bordel. Il la transfère sur sa barge prison sur la Tamise, où tous les autres chats captifs sont ligotés. Il commence alors à forcer la vieille chatte à avancer sur la planche, tel un cliché de film de pirates de série Z. Les Jellicles demeurés au théâtre sont maintenant dans une marde noire. Ces félins sont totalement démunis, sans la moindre idée de la manière de sauver leur chef des griffes de Macavity. Victoria, contrainte de porter tout cet événement sur ses épaules, se tourne vers Monsieur Mistopheles et le supplie de recourir à sa magie. Il panique, craignant que sa magie non soit trop faiblarde pour une tasse d'une telle ampleur. Il commence sa chanson, Monsieur Mistopheles, tout en ratant lamentablement sa tentative de ramener Old Deuteronomy par magie. C'est au départ une démonstration réellement pathétique d'incompétence magique. Les autres chats, le voyant galérer, se lancent dans un chant pour tenter de booster sa confiance et le pousser à réussir. Apparemment, le pouvoir de l'amitié et de la chanson est la solution miracle, car leur soutien lui donne enfin le coup de pied au cul dont il avait besoin. Avec un dernier exploit magique spectaculaire, il parvient à téléporter Old Deuteronomy de retour au théâtre. Pendant ce temps, les autres captifs Jellicles sur le bateau se ressaisissent enfin. Ils réussissent à maîtriser leurs ravisseurs, leur mettant une dérouillée avant de s'échapper de cette foutue barge. Juste au moment où toute cette mascarade semble terminée, Grizabella refait son apparition pour une ultime tentative d'être acceptée. Quelques-uns des chats, qui sont manifestement toujours aussi pleins de préjugés, recommencent à la siffler et à se montrer cruels. Cette fois, cependant, Victoria s'interpose et intime fermement à Grizabella de s'approcher. Ayant enfin l'opportunité de chanter, Grizabella déverse toute la puissance de son désespoir dans la chanson Memory. Elle chante avec une force sauvage et éperdue comment son existence a foiré monumentalement et ses années de splendeur ont été gâchées. C'est une performance qui vous prend aux tripes et qui réussit enfin à percer les crânes épais de ces félins écervelés. Ils sont tous absolument bouleversés par sa franchise et sa vie de merde. Old Deuteronomy, putain de bluffé, proclame officiellement Grizabella comme étant le choix Jellicle. Les chats se mettent alors à chanter « Le voyage vers la Heaviside Layer », célébrant son ascension. Grizabella crème sur un lustre gigantesque clinquant qui commence à s'élever tel un ascenseur pour le paradis. Dans un moment de pure démence, le lustre se métamorphose en montgolfière. Elle entame son départ, dérivant paisiblement dans le ciel de l'aube. Mais Macavity, ce salopard tenace, fait une dernière tentative désespérée pour contrecarrer sa victoire. Le crétin saute d'un toit et s'agrippe à une corde suspendue au ballon. Il tente de grimper, mais sa magie l'abandonne et l'antagoniste fait une longue chute, vraisemblablement vers sa mort. Avec ce fumier enfin éliminé pour de bon, Grizabella poursuit son périple serein dans le firmament pour commencer sa nouvelle vie. Tandis que le soleil se lève complètement, les chats restants la regardent achever son ascension. Old Deuteronomy se tourne alors face caméra et commence à s'adresser directement au public. Elle chante la chanson finale, l'adresse au chat, qui est en serment condescendant sur la façon dont les humains devraient traiter leurs félins avec respect. Après cette étrange rupture du quatrième mur, Monsieur Mistopheles et Victoria partagent un regard, sa longue quête étant enfin achevée. Dans les derniers instants, Old Deuteronomy annonce à Victoria qu'elle a finalement réussi l'épreuve et est désormais une véritable chatte Jellicle. Le film se conclut sur Grizabella s'élevant vers les cieux, enfin libérée de tout ce calvaire.